Муркашри Ҫӗнтерӳ паркне хӑҫан йӗркене кӗртсе ҫитерӗҫ-ши? Ҫак ыйту ку тӑрӑхра пурӑнакансене ҫур ҫул ытла канӑҫ памасть. Кану вырӑнне хӑтлӑх кӳме ҫу уйӑхӗнче пуҫланӑ, анчах ӗҫе халӗ те вӗҫлемен. Манӑн ӗҫтешсем Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе пӗрле вырӑна ҫитсе курчӗҫ. Вырӑнӗ питӗ лайӑх вырӑнта, Муркаш ял варринче. Вӑл халӑхшӑн, пӗтӗмпех халӑхшӑн пулмалли япала. Ну, ҫакна вӑхӑтра туманни халӑха питӗ хумхантарать. Мӗншӗн тесен маларах самана вӑхӑтӗнче подрядчиксене панӑ срокпа, срокпа ӗҫсене ӗлкӗрсе туса пыма пултарнӑ. Халь мӗншӗн ҫавӑн пек ӗҫлеме пултараймаҫҫӗ? Хамӑр айӑпӗ. Ҫак ыйтупа муркашсем пӗр уйӑх ҫеҫ мар кӑсӑкланаҫҫӗ. Графикпе килӗшӳллӗн хӑтлӑ та илемлӗ паркра ҫынсен ҫӗртме уйӑхӗнчех уҫӑлса ҫӳремелле пулнӑ. Ҫуйӗпех кӗтетпӗр уже, хӑҫан мӗн пулать-ши? Ҫулӗсене тем таран туса тултарнӑ, а вырӑнне ытлашши мӗн ларса тултараҫҫӗ-ши унта, не знаю. Темшӗн тӑсса ячӗҫ ӑна. На весь Муркаш район неудобно ҫакна пӑхса тӑрма. Лайӑх мар. Муркашсем юсав ӗҫӗсем мӗнле пынипе тӑтӑшах кӑсӑкланаҫҫӗ. Лаптӑк тавра карта тытман. Ҫакӑ хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Юсаса пӗтермен парк урлӑ шкул ачисем вӗренӳ учрежденине ҫӳреҫҫӗ. Эпир Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе Ҫӗнтерӳ паркне ирхи 10:30-ра ҫитрӗмӗр. Икӗ рабочие асӑрхарӑмӑр. Вӗсен ӗҫ графикне тӗпчеме хӑтлантӑмӑр. Ҫанталӑк сивӗтиччен парка йӗркене кӗртме палӑртнине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫсен 70 процентне подрядчик туса пӗтернӗ. Ик эрнере пӗтӗмпех вӗҫлемелле, шантарчӗ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Матросов. Планпа килӗшӳллӗн кунта ҫӗнӗ тротуарсем сармалла, саксем тумалла тата асӑну вырӑнне йӗркене кӗртмелле. Парка федерацин ятарлӑ программипе килӗшӳллӗн илемлетеҫҫӗ. Ку пӗрремӗш тапхӑр. Юсав ӗҫӗсене тума 7 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Парка хӑтлӑх кӳме Наследие организацие шаннӑ. Вӑл субподрядчике тара тытнӑ. Ӗҫсене тума тытӑннӑ организаци хӑйӗн сӑмахӗсене тытмарӗ, шантарса каланисене вӑхӑтра пӗтермерӗ, ӗҫсене туса пӗтермерӗ. Рабочисемпе килӗшӗве татнӑ, урӑх организацине явӑҫтарнӑ. Анчах та каллех ӗҫ ӑнман, урӑх пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ. Пултарнӑ таран ӗҫӗсене вӗсем ирттерчӗҫ, анчах та кӑштах чарӑнса ларчӗҫ, мӗншӗн тесен укҫа-тенкӗ ҫитеймен тесе перӗнпе калаҫсан те вӗсемпе ҫитеймест тесе каларӗҫ. Ҫавӑнпа пурне кӗртсе тесе. Хальхи вӑхӑтра эпир ҫурри ытларах ӗнтӗ кӑштах 3 миллиона 700 пин патне тӳленӗ вӗсене. Ӗҫсене пӗтерсессӗн вара тепӗр пайне тӳлеттӗр. Тепӗр пайне тӳлетпӗр, анчах та вӑхӑтра пӗтерменнишӗн пени те пӗрне вырӑсла ҫавса ыйтса юлатпӑр вӗсенчен. Подрядчик хӑйӗн тивӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫламасан ӑна штрафлаҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак информацие ятарлӑ сайтра шырама хӑтланнӑ, анчах та ним те тупайман. Халӗ ҫак ыйтӑва прокуратура тӗпчет. Сӑмах май, ҫитес ҫул кану вырӑнне малалла хӑтлӑх кӳме палӑртаҫҫӗ. Ун чухне юсав ӗҫӗсене пӗр кӑлтӑксӑр ирттерессе шанаҫҫӗ муркашсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.